Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab uas nyob rau lub sij hawm no peb sawv daws kuj tau muaj caij nyoog tig rov qab los mus sib ntsib dua. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws puav leej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Es peb los mus sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg los yog ib qho kev tshwm sim uas tshwm sim tau txaus txaus ntshai tag kev li na ib tsoom mloog sawv daws. Mas nyob rau txheej puag thaum ub mas tej yam kev tshwm sim zoo li no mas yeej keev muaj ua ntu zus los mus, mas tej niam tej txiv tej laus lawv thiaj li muab piav los mus txog rau niaj hnub tam sim no na. Es txawm yuav zoo li cas no los cia kuv muab pib thiab tham xws li nram qab no. Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, txawm muaj ib lub zos txawm muaj ob niam txiv, tus leej txiv lub npe hu ua Ntxoov Xab Vaj no. Ces thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab tseem hluas hluas ntawd ces ub, niam tais yawm txiv kom mus nrog niam tais yawm txiv nyob, niam tais yawm txiv mam li muab liaj muab teb rau nkawd ua noj ua haus no na. Ces nkawd txawm mus caum niam tais yawm txiv, caum niam tais dab laug lawv ces nyob nyob tau ob peb nyuag xyoo tom qab ntawd ces ub, lawv cov tub los loj tag txawm yuav poj niam ob peb tug los nyob ua ke lawm thiab. Ces thaum no sawv daws nyob coob coob ua ke, nyob ib lub vaj ib lub tsev xwb ntag, tab sis kam kev ua noj ua haus ces nyuaj nyuaj vim rau qhov hais tias muaj tej me tub me nyuam loj coob zuj zus tuaj, ces kam noj kev haus yeej yog nyuaj kawg nkaus li na. Ces lawv thiaj li kom sib faib teb no ces ub, thaum no yawm txiv uas Ntxoov Xab nkawd tus yawm txiv na, nws yeej muaj ib lub tshav nyuj ntag, tab sis mas thaum ntawd nws ob peb tug tub thiab ces yuav nyab tus twg los tus yuav ua ces lawv muab lub tshav nyuj ntawd sib tu ces ub, thaum no nyuaj nyuaj lauj, yus yog ntxhais yog vauv xwb, tuaj mus nrog lawv ua xwb, tab sis mas tam sim no lawv yuav faib li ntawd lawm ces tej tug ces kuj pom zoo faib me ntsis me ntsis rau nkawd thiab no na, ho tej tug ces hais tias yog muam yawm yij xwb ces tsis kam faib, yog hais tias yuav ua ces ua xwb, ho yuav muab av rau ces tsis muab no na. Ces Ntxoov Xab nkawd xav xav ces ub, nyuaj lauj, tam sim no ces zoo li no lawm ces ntshe kawg rov qab mus rau puag tim qub zog es mus nrog cov kwv tij tid ua dua xwb ntshe yuav zoo dua. Ces nkawd ob niam txiv Ntxoov Xab txawm rov qab los mus caum cov kwv tij na. Ces thaum ntawd mas nkawd ob niam txiv no niam pog txiv yawg ces twb los laus twb xiam ntxov ntxov puag nram ntej ub lawm. Ces nkawd txawm rov qab los mus caum cov kwv tij ces thaum nkawd rov qab los txog ces ub, los sib sab laj txog kev ua noj ua haus lauj. Ces cov kwv tij ntawd los kuj hais tias hais no na, mus tsis mus los neb twb mus nrog lawv nyob nyob nrog lawv ua tav no tab sis tam sim no nej ho rov qab los no los kuj zoo kawg, tab sis mas hais no rau neb os, ntawm peb tej liaj tej teb ces tsuas muaj me me txaus rau peb ua xwb, ho dua li tom tej pem tej ces tej qho zoo ua ces lawv twb muab ua tag lawm. Es tshuav los tsuas tshuav tej qho deb deb uas yeej tsis muaj neeg mus ua teb txog kiag li lawm xwb. Es xav seb yuav ua li cas. Ces Ntxoov Xab xav xav ces nws thiaj hais tias me nyuam los yuav loj tuaj yuav noj yuav haus thiab. Ces txawm li cas txawm tau tej qho nyuag deb zog los kawg txiav txim siab los mus ua lauj. Ces Ntxoov Xab nkawd ob niam txiv thiaj li mus nrhiav tau ib qho teb deb deb tag kev na, puag tim nkawd cov teb tid mas mus ntawm zos no mus mas mus yuav luag ib hnub ke na mas thiaj li yuav mus txog rau puag tim lub hav zoov uas nkawd yuav mus luaj teb tid os. Ces ub, xyoo no ces nkawd txawm mus pib qab teb luag teb ces pib luaj teb ntag lauj. Luaj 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 ces nkawd txawm luaj tau ib daim teb nplej thiab ib daim pob kws mas loj txaus nkaus ua txaus nkaus tu lawm thiab ntag. Mas nyob rau tim tej tid mas tsis muaj neeg mus txog ces nkawd yeej mus tso tau tej qho uas zoo zoo tag kev xwb ntag nawb. Ces ub, nkawd mus luaj tau ib lub nra tiaj mas tiaj tiaj tag kev. Lub tiaj hav zoov tid mas ua nplej los zoo, ua pob kws los zoo thiab cog yeeb los zoo tib si no na. Nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub peb tej niam tej txiv mas lawv yeej cog yaj yeeb muag ua luam, muag rau Suav muag rau Nyab Laj xwb na. Ces ub, xyoo ntawd nkawd mus ua ces nplej pob kws zoo zoo tag kev lauj, ces nkawd muaj muab siab tas zog. Ces los mus txog rau xyoo thib ob no na, ces nkawd niam txiv ntawd txawm rov qab mus nplawm nkawd cov niag quav nroj thiab mus txhiv qab txhiv ntug me ntsis ntxiv ua ntxiv thiab no na. Ces nkawd txawm los mus sab laj rau cov kwv tij hais tias, Ub, puag tim wb cov teb los deb deb thiab, tej zaum ntshe wb yuav mus nyob rau puag tim wb cov teb tid es tej zaum ntshe wb yuav tsis los lawm. Tej tsiaj tej txhu los peb tug thiab ces deb deb laj laj thiaj mus thiaj los ces tej zaum wb yuav mus ua xa nas wb yuav mus nyob tid li na. Nej nyob rau ntawm zos no los muaj dab tsi los nej hu ces wb mam li los. Ces cov kwv tij ntawd mas tej tug siab loj ces kuj tsis ua li cas thiab, tab sis mas lawv yeej muaj ob peb leeg hais tias, Ub, me kwv na, nyob rau puag tim tej hav zoov tid mas tsuas yog peb tej chaw mus yos tshav zoov tshav tsuag xwb, deb deb yeej tsis tau luag kiag li. Ntshe ib tsam lam muaj tej tsiaj phem tej ntawd es los mus ua li cas rau neb ne, deb thaum ntawd peb nyob deb thiab tsis paub pab tsis tau neb lauj. Thiab tsis tas li ntawd los yuav yog neb tsis muaj mob muaj nkeeg. Yog hais tias neb muaj mob muaj nkeeg ces deb deb lawm peb yuav tuaj saib tuaj xyuas tsis tau neb. Es xav seb puas tsim nyog mus, yog hais tias tsim nyog mus no los kuj tsis dua ntawm neb xav xwb. Ces Ntxoov Xab xav xav ces nws txawm hais tias, Nyaj tsis ua cas thiab, qhov tseem ceeb ces teb deb deb laj laj mus laj laj los ces tej zaum ntshe wb yuav mus lawm es wb mus nyob rau tid es muaj dab tsi los nej kav tsij ua siab loj es nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces ub, lawv tsis pom qab hais li cas vim rau qhov hais tias nws txiav txim siab li ntawd lawm ces lawv kuj hais tias, Ua li ntawd los tau los mas, deb thiab ces neb mus no los ua tib zoo saib na, es mus hnub puav no ces ho rov qab los xyuas peb thiab. Ces Ntxoov Xab nkawd niam txiv thiaj li txawm pib cab nkawd tej qaib tej npua tej nyuj tej twm mus rau puag nraum lub tiaj hav zoov uas nkawd cov teb nraud no na. Ces thawj thawj li ob peb hnub ntawd mas nkawd yeej mus ua tau ib lub tsev zoo zoo lawm thiab ntag os. Yeej xov zoo zoo vim rau qhov hais tias nyob rau puag nraum tej hav zoov no ces ntshai dab ntshai tsov kawg nkaus li no na. Ces nkawd twb mus nyob nyob lub sij hawm tau ib ob lub xyoos ntawd ces thaum ntawd nkawd muaj ib tug tub kab hais tias yuav muaj hnub nyoog thaj tsam 6 xyoo mus rau 7 xyoo ntawd, ho ib tug ces tab tom tseem mos mos liab ev rawv nraum coj qaum xwb no na. Ces ub, nyob nyob los mus txawm muaj ib hnub ces tus leej txiv cia li txawm mob mob tas zog lauj. Ces tsis pom qab yuav ua li cas, yeej nrhiav tshuaj ntsuab nrhiav tshuaj txhua tsav txhua yam yeej kho kawg nkaus li lawm. Tab sis mas tus leej txiv ces tsuas muaj hais tias suav hnub suav nyoog, lub zog ces tsuag lawm zuj zus. Ces thaum ntawd tus leej txiv mob mob ntawd mas mob tau txawv kawg nkaus li no nawb. Thaum leej txiv mob mob los mus tau ib ob lub hlis ntawd ces leej txiv yuag yuag tas zog lawm. Tab sis mas ntsia mus rau ntawm tus leej txiv cov kaus hniav ces ua cas ob tug kaus hniav dev uas kaus hniav aub nyob rau ntawm ob sab ntawd na, ces cia li txawm ntev ntev tas zog no nawb. Ces thaum noj mov ces muaj ntsis tom qhov ncauj ces mam saib ces hu, ob tug kaus ntawd twb ntev tsawv tsawv lauj. Thiab pw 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 saum txaj ces tej thaum pw tsis tau lauj, ces nws txawm sawv los mus zaum kom tus poj niam muab nws tsa sawv zaum ntawm tog ces ua cas nws zaum zaum ib nyuag pliag zoj ces nws txawm hais tias ua cas mob mob nws tus koom twv no ces mam li saib ces ua cas tus niag koom twv uas tus pob txha coj qaum ntawd los mus xaus ntawd na, twb tawm ntev li ib yag ntiv tes no lauj. Ces thaum ntawd mas tus leej niam ib leeg xwb ces nws kuj tsis paub dab tsi thiab ces nws kuj tsuas xav hais tias tej zaum yuag yuag es pob txha tawm xwb no na, nyaj yuav tsis muaj dab tsi no. Ces nyob nyob los mus tau ib ob hnub ntawd ces tus leej txiv mob heev zuj zus lauj, ua nruj nriaj nti da luj luas rau saum txaj lawm xwb, ntsaj huj hws xwb ntag. Ces muaj ib hnub tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam thiab nws tus me tub hais tias, Koj niam, kuv mob mob es tsis paub hais tias xyov kuv yuav mus hnub twg hmo twg li lawm, xyov kuv puas zoo rov qab los lawm. Es yog hais tias kuv tsis zoo rov qab los lawm no ces neb txhob muab kuv faus rau qhov twg na, es neb muab kuv faus kiag rau ntawm tog tsev ntawd xwb, es nyob rau puag tim tej hav zoov no, es kuv thiaj li tau los mus ua neb luag koj niam. Ces thaum ntawd tus leej niam los siab kuj tsis kheev thiab tias, Koj txiv, tej nyuag lus ko ces tsuas yog koj lam hais xwb. Koj yeej tsum zoo rov qab los nrog wb ob niam tub nyob xwb os. Koj tsis paub hais tias wb tseem tshuav ib tug me nyuam tseem me me thiab. Yog hais tias koj mus lawm es leej twg yuav los mus khwv rau peb noj peb haus uas koj txiv? Ces tus leej niam txawm quaj quaj ces leej txiv hais li no tag rau tus leej niam ces tau ib ob nyuag hmo tom qab xwb ces lub sij hawm lawv tab tom noj hmo tag, ces hmo ntawd mas tus leej txiv yeej sab sab ces yeej tsis noj mov tsis haus kuam dis li lawm thiab no na. Ces noj hmo tag ces txawm zov zov tus leej txiv ntawd txog ntua yav ib tag hmo ntawd, ces tus leej txiv ntawd txawm huam ob peb sam ces ua nruj nriaj ces siav tu nrho lauj, tus leej txiv tuag lawm. Ces thaum ntawd lauj tsis pom qab ua li cas, ces leej niam thiaj li muab ib daim khaub pam coj los mus vov leej txiv pw rau ntawm lub niag txaj qhua. Ces yeej rauv taws ib hmos quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij ib hmos, yeej tsis tau zoo pw ib tug dab ntub li. Ces thaum no tsis muaj leej twg lauj, tshuav tus tub ntawd los nws kuj tseem yau thiab, tus leej niam ib leeg lawm xwb ces yeej tsis tau luag kiag li no lauj. Ces rauv taws ib hmos zov tus leej txiv ntawd ib hmos ces kaj ntug txoog kiag xwb. Ces tus leej niam thiaj li coj tus me tub ntawd nkawd rov qab los mus rau puag nram zos no. Txawm los mus thov cov kwv tij hais tias, Ub, thov nej pab lauj, tam sim no ces peb txiv tsis zoo lawm, es peb txiv tuag na, es thov nej cov kwv cov tij peb mus sib pab es muab peb txiv ua dab ua qhua lauj. Ces thaum ntawd cov kwv tij nruab zej nruab zog hauv hais tias, Txawm zoo li cas los yog zoo li no lawm ces peb yuav tau mus sib pab na. Ces lawv mam li mus nrhiav txiv qeej txiv nruas nyob rau puag tid mas yeej tsis muaj qeej muaj nruas li no na. Ces lawv txawm mus ev tau ib lub nruas thiab thov txiv qeej thiab cov ob peb tug kwv tij ntawd ces lawv txawm tuaj mus coob thaj tsam li ntawm 13 14 leej ntawd. Ces lawv txawm tuaj lauj, tuaj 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 txog ntua rau puag nraum nkawd daim teb no ces twb yuav rov qab pib tsaus ntuj lawm. Ces lawv mam li tuaj saib ces tus leej txiv ces yeej pw tib tug yag ntxiag, ho siav twb tu ntsej muag ces twb daj tag lawm. Ces lawv mam li pib muab tu zam ces mam li dai tej nyuag nruas ntawd ces mam li pib tshuab qeej tu siav mam li ua tshuab qeej nce nees ces pib ua dab ua qhua lauj. Ces nyob rau puag tim tej hav zoov tid yeej tsis muaj zej muaj zos li, tib lub tsev nyob twj cuab xwb mas tshuab qeej ntaus nruas li ntawd mas yog ib qho kev uas txias siab thiab tsis tau luag kiag li na. Ces tsis muaj neeg coob thiab kwv tij neej tsa los tsis tuaj, ces lawv cia li txawm muab tha ua kev cai li ib hnub ib hmos kiag xwb na. Ces thaum lawv muab tswm tshav yuav coj mus faus ces lawv txawm los mus sab laj rau tus leej niam hais tias, Ua li nej ho nyiam muab nej txiv tso rau qhov twg? Ces tus leej niam thiaj li hais tias, Ub hlob lauj, thaum peb txiv tseem nyob, peb txiv tsis tau tuag mas peb txiv yeej hais tias yog hais tias ib hnub twg peb txiv txoj sia tu lawm, es kom peb txhob muab nws coj mus faus deb deb, es kom peb faus kiag rau ntawm tog tsev ntawd xwb, es peb txiv thiaj li tau los mus ua peb luag no. Ces lawv cov hlob thiab lawv cov kwv tij ntawd tias, Ub, me niam ntxawm, ntshe tsis tau pob. Tus neeg tuag ces nws yeej tuag lawm, yuav ua cas sawv tau qhov twg los mus ua nej luag lawm no? Raws li peb xav mas muab nws kwv coj mus faus kom deb, es thiaj li nej cov niam tub nyob los thiaj li tau luag. Ces thaum ntawd tus leej niam txawm hais tias, Ub hlob, nej hais li ntawd tab sis mas thaum peb txiv tseem nyob los peb txiv yeej hlub hlub peb kawg. Es txawm hais tias nws tuag ua dab los kuv yeej ntseeg tau hais tias tej zaum nws yuav los mus ua peb luag li hais ntawd xwb. Es nws twb tau hais cia tseg li ntawd lawm ces kawg kav liam cia ua li nws hais muab nws tso rau ntawm tog tsev ntawd xwb. Ces ub, thaum no cov kwv tij los kuj tsis pom qab yuav coj nws mus faus rau qhov twg, ib tsam ho tom qab hnub qab nram ntsis ho los ua mob ua ntsaj li cas rau lawv thiab, vim rau qhov hais tias nws twb tau hais li ntawd tseg cia rau tej poj niam me nyuam tag lawm. Ces lawv thiaj li txiav txim siab muab nws coj mus faus kiag rau ntawm tog tsev tsis deb no na, thaj tsam ob dag peb dag ntawd xwb ntag. Ces muab khawb tsuj tsuav tau kiag ib lub qhov muab tus leej txiv kwv kiag coj mus faus kiag rau hauv, npoog tsuag tsuag av txhim zeb tib si no na, tib lub ntxa liab ploog loj tsis loj ntawm tog tsev ntawd lauj. Ces lawv muab faus tag, lawv kuj nrog lawv peb niam tub no nyob sib ua luag nyob li ib hmo ob hmo ua ntej ntawd. Ces ub, thaum yuav rov qab los tsev ces cov kwv tij ntawd mas lawv yeej hais tias me niam ntxawm, txawm li cas los nws twb tuag lawm ces nws yeej sawv tsis tau rov qab los lawm. Es qhov zoo mas koj cia li coj koj ob tug me nyuam es nrog peb mus nyob rau puag nram zos xwb los pob, qhov no ntshe yuav zoo dua lawm me niam ntxawm. Ces ub, thaum no tus leej niam saib tej tsiaj tej txhu los coob thiab, cov nplej ces nyuam qhuav muab sau los mus ntaus tag tau ib txhab puv puv nkaus. Ces nws xav xav ces khuv xim tej nyuag qoob loo ntawd thiab tej tsiaj tej txhu los yog yuav cia li mus li ntawd yuav cab tsis tag thiab. Ces nws thiaj li hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, ntshe kuv lam ua ib siab dai kuv ob tug me nyuam nyob rau puag pem teb no lauj. Tej liaj tej teb no los peb twb muab luaj dav dav tag zog, twb muab ua do tag no lawm ces nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Nej kav tsij mus nyob rau puag nram zos es kuv xav seb hnub puav no yog hais tias kuv los no los kuv mam li coj kuv ob tug me nyuam es peb mam li lawv qab los. Ces lawv cov kwv tij ntawd los kuj hais tias ua li ntawd los mas niam ntxawm, yog li ntawd ces nyob hnub puav yog hais tias xav los lub no los koj ho coj ob tug me nyuam los nrog peb nyob thiaj li tau luag. Ces cov kwv tij ntawd lawv txawm los mus tsev tag lawm na. Ces ub, thaum no ces tshuav lawv peb niam txiv tub lawm xwb lauj. Ces lawv nyob nyob ib nyuag chim zoj tsaus ntuj zus, tej me kab taw tsau kab npis txiag ziag ces quaj zom zaws rau tej qab vag tsis taug lauj. Ces leej niam txawm mus npaj hmo rau nws ob tug me nyuam noj. Ces lawv nyuam qhuav noj hmo tag xwb no na. Ces lawv txawm ntxuav taw los mus txhiab ko taw, txhiab tes txhiab taw ntawm ntug cub kom sov es yuav mus pw no. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab ntsaj txawv txawv no, ces ua ntsaj laws ces mloog tsis tshua khav thiab lauj. Hnov ntsaj ob peb suab ces mloog zoo zoo ces ua cas cia li txawm ntsiag to lawm. Nyob nyob ib pliag zoj ces tsis nco qab hlias ces txawm hnov ntsaj ob peb suab thiab no na. Ces ua thaum ntawd ces yeej tsis muaj dev li, ntuj teb ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to xwb os. Hnov ib lub nyuag suab ntsaj txawv txawv li ntawd mas txias siab kawg nkaus li no na. Ces thaum ntawd mas tus leej niam ces nws ua hauj lwm fab pes fo rau qhov ub qhov no ces nws tseem tsis hnov na. Ces tus me tub ntawd, tus me tub hlob ntawd txawm hnov ces ntsaj ob peb suab tom tog tsev tuaj ntag no lauj. Ces nws thiaj li hais rau leej niam hais tias, Niam, ua cas zoo nkaus li leej twg ntsaj ntsaj los yog dab tsi quaj quaj qhov twg tuaj no na. Ces leej niam mloog zoo zoo ces txawm ntsiag to lawm, ces nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab. Ces ib pliag zoj lawv cov niam txiv tub txawm mus pw. Ces pw pw ib nyuag chim zoj ces ua cas txawm hnov dab tsi nrov dig dawg dig dawg tom toj tsev tuaj ntag no na. Ces thaum no mas leej niam hnov lawm thiab os. Ces thaum ntawd ces ntshai ntshai lauj, tsis paub hais tias xyov yog dab tsi li ua cas cia li lam los mus phov dab tsi nrov dig qawg kig qawg ho nrov dig dig dawg dawg tom tog tsev tod tuaj lauj. Ces mloog twb ywm xwb ces lub niag suab ntawd txawm nrov nrov ib nyuag pliag zoj ntawd ces cia li txawm ntsiag lawm. Ces dhau qhov ntawd los mus tsis ntev no na, thaj tsam li ntawm 10 nas this mus rau 15 nas this ntawd xwb ntag, ces ua ciav txawm hnov leej twg mus mus kev nyob rau sab nraum zoov ntag no na. Ces ua mus kev xij xuaj rau tod xij xuaj rau pem, thiab tseem hnov los mus tshiav tshiav cov niag tw nqeeb nraum tog tsev no na. Ces nws los raws qaum tsev ntawd los mus txog rau tom lub qhov rooj txuas ces txawm nres tod ib pliag zoj, ces kuj tsis hnov khob qhov rooj thiab tsis hnov ua li cas thiab no na. Ces nws ho lem ntawd los rau nram qab khav ces los txog rau nram qhov rooj tag ces txawm los nres nrad lawm thiab. Ces pheej ua li ntawd lauj, pheej ncig tsev mus mus los los ces mloog mas yeej hnov ua pa hawb zawv zuav li ntag no na. Ces yeej thooj nkaus li ib tug tib neeg uas nws yeej txhob txwm los mus ncig ntawm lawv lub tsev ntawd ntag. Ces leej niam hnov li no ces leej niam yeej tsis tau luag li, yeej puag rawv tus me tub ntawd ruaj ruaj rau xub ntiag xwb ntag kom nws tsis txhob qw kiag li. Ces lawv txawm mloog zoo zoo seb puas hnov dab tsi txawv txav li cas ntag, tab sis mas cia li txawm ntsiag to li lawm. Ces ntsiag to qhov ntawd ib hmos kaj ntug plaws lawm na. Ces ua tus leej niam ntshai ntshai ces nws ho tseem tsis nco qab faj txog hais tias nyob tsav yog tus leej txiv no na. Ces hnub ntawd nws twb tsis mus xauj tom tus leej txiv lub ntxa li. Ces ua los mus rau hmo thib ob ntag lauj, ces lawv noj hmo tag nrho, ces lawv cov niam txiv tub tab tom mus nce chaw pw ntag lauj. Ces nyuam qhuav pw pw ib nyuag pliag zoj ces thaum ntawd kab hais tias 9 moos mus rau 10 moos ntawd lawm thiab ntag no. Ces tus me tub ces yeej tsaug tsaug zog lawm. Ces ua tus leej niam txawm pw pw ces ua dab ntub looj hlias looj hlias ces ua cas txawm hnov ntsaj ob peb suab ces hnov dab tsi nrov dig dawg tom tog tsev tuaj ntag lauj. Ces ho thaum no ces tus leej niam mloog zoo zoo ces ua ciav nrov dig dig dawg dawg ntawm tus leej txiv lub niag ntxa lauj. Ces txawm hnov tus leej txiv lub suab nyooj lawg ntag nawb. Ces ua thaum ntawd ces yeej hnov mus kev tsij tsij tsuaj tsuaj tom lub niag ntxa tod los mus ncig lub tsev ntawd ntag nawb. Ces tus leej niam mas ntshai tsis ntshai li, puag rawv tus me tub rau xub ntiag xwb. Ces tus leej txiv txawm los ntawm qaum tsev ntawd los mus txog ntua rau tom qhov rooj txuas ntag nawb. Ces ua tus leej txiv txawm hu ntag lauj: Koj niam, sawv los qhib qhov rooj es kuv tshaib tshaib plab li kuv yuav los nrhiav mov noj. Ces txawm hu li ntawd ntag no na, yeej hnov khav khav yog tus leej txiv lub suab ntag lauj. Ces ua tus leej niam ces ib ce ces tshee laim dais xwb lauj. Thaum ntawd ces tsaus ntuj tsaus teb nti xwb nyob rau sab hauv tsev. Hmo ntawd mas kuj yog ib hmo uas qaim qaim hli tsawv thiab no na. Ces ua tus leej niam ntshai ntshai lauj, ces nws mloog zoo zoo seb ib nyuag pliag zoj no seb puas hnov dab tsi txawv txav li cas xwb ntag no ces ua ciav tus leej txiv hu li ntawd ib nyuag pliag zoj ntawd ces tus leej niam nyob hauv tsev tab sis nws yeej tsis kam teb li ntag na. Ces ua tus leej txiv txawm tsoo qhov rooj lawm ntag no lauj, txawm diaj lub qhov rooj mas kig klaj kig klaj kig klaj no xwb ntag. Ces thaum no tus leej niam sawv tsees los mus zaum kiag rau saum txaj lawm ntag na. Thaum no no mas yeej ntshai kawg nkaus li lawm ntag. Ces nws xav zoj tsis tau lauj, zaum no ces yog hais tias tus leej txiv ntawd cia li lam thawb tau qhov rooj dawj tau qhov rooj los rau sab hauv tsev no ces ntshe peb cov niam txiv tub yeej kawg tuag tag li ntag. Ces nws thiaj li cev kiag tes dawj kiag cov nruab uas puab rau ntawm ib sab ntug txaj ntawd. Thaum ntawd mas yeej tsis tau xov txiag xov ntoo na, yeej tseem xov nruab xwb ces tus leej niam txawm sib zog dawj kiag tau cov niag nruab ntawd ces haum nkaus yus nkag tawm rau sab nraud lawm ntag. Ces tus leej txiv dawj qhov rooj pig pig paj paj tom no ces nyooj lawg xwb ntag lauj. Ces tus leej niam thiaj li muab kiag tus me tub ntawd tsaws kiag mus rau sab nraum zoov ces tus leej niam txawm tawm plaws ces ev kiag tus me tub me ntawd ces txawm khiav los mus tuav rawv tus me tub hlob ntawd tes ces khiav los mus na. Ces thaum uas tus leej txiv nkag kiag tsoo kiag tau qhov rooj los mus rau sab hauv tsev no ces nyooj lawg xwb ntag, xawb xuav rau tej qab txees qaum txees xwb ces tsis pom lauj. Ces txawm nkag nav los rau tom txaj ntag lauj. Ces leej txiv mas yeej nyooj lawg xwb ntag lauj. Ces thaum leej txiv los mus txog rau tom txaj ces saib, ua cas twb khoob ib lub niag qhov rau sab nraum zoov lauj. Ces thaum no ces paub kiag hais tias cov niam txiv tub khiav lauj. Ces nws thiaj li tawm plaws ntawm lub niag qhov tsev ntawd ces dhia lawv qab caum cov niam tub ntawd ntag lauj. Ces lawv peb niam txiv tub khiav los mus txog ntua rau lub roob puag sab tim no ces txawm hnov hu lawv liag lawv qab los mus ntag no lauj. Koj niam, tos kuv, nej khiav dab tsi? Ces tus leej txiv mas yeej hu lawv liag ze zuj zus ze zuj zus li lawm ntag. Thaum ntawd mas tus leej niam mas nws yeej khiav tau thiab ntag, tab sis tshuav tus me tub ntawd ces nws hnub nyoog los kuj tseem yau thiab, nws yeej khiav tsis tshua tau thiab ces khiav los mus ces tsis tau lauj. Thaum no ces khiav los mus txog rau tej qhov do ces qaim qaim hli ces kuj pom kev pem dog pem dig thiab. Tab sis mas thaum no ces yuav los mus hla rau ib koog hav zoov loj loj ces nyob rau hauv hav zoov ces yeej tsaus nti dub nciab xwb na, yeej tsis pom qhov twg li ntag. Ces tus leej niam saib zoj pem qaum kev ces txawm muaj ib tsob niag tauj qhuav qhuav ces tus leej niam zuag tsuag tsuag tau kiag ob peb tug niag tauj ntawd coj los mus tuav kiag ua ib teg. Ces txawm muab taws kiag ua ib teg tsau ces tuav rawv ntawm tes ces khiav los mus lauj. Ib sab tes ces tuav rawv tus tsau, ib sab tes ces tuav rawv tus tub hlob ntawm sab tes khiav los mus, thiab tseem ev rawv tus me nyuam me ntawd rau nraum nraub qaum los mus ces khiav los mus ces tus me nyuam tub uas hlob ntawd ces khiav tsis taus li lauj. Khiav los txog ntawm ib koog hav zoov ntawd ces txoj siav hawb huav lawm xwb, yeej ua tsis tau pa li lawm, ntsej muag daj tag, ntshai los ntshai thiab ces tsis tau lauj. Tus leej niam saib zoj ces ua cas tus leej txiv ces khiav tib tug qaug poj qaug poog lawv qab tuaj tsis deb tsis ze ntawd lauj. Tib tug mas lwj tsis lwj phem tsis phem mas tsam thib xwb lauj, tib thooj mas loj tsis loj li ntag. Ces khiav tuaj mus caum yuav tau lawm tiag tiag lauj. Ces thaum no tus leej niam saib zoj tsis khwv lauj. Ces nws saib zoj rau pem qaum kev ces txawm muaj kiag ib kis ntoo, tsob ntoo faj khaum loj loj no na. Ces cov niag cag mas yeej nrhau cuag dab tsi li no ces ua tej kwb kis ntawd. Ces tus leej niam thiaj li muab kiag tus me tub ntawd coj kiag mus zaum kiag rau pem ib nrooj ntoo pem ces nws txawm hais rau tus me tub ntawd tias, Me tub na, koj zaum twj ywm ntawm no tsis txhob hais lus kiag na. Ces tus leej niam cia li tso plhuav tes khiav los mus lauj, nqa rawv tes tsau khiav los mus ces dhau plaws ntawm lub tiaj hav zoov ntawd xwb ntag lauj. Ces ua cas mloog rov qub qab ces ua cas tus tub ntawd twb qw ob peb suab nrov nrov hais tias kom tus leej niam pab no. Ces tus leej niam yeej paub hais tias tej zaum ntshe yog tus leej txiv ntawd nrhiav tau tus tub ntawd muab tus tub ntawd ua li cas li lawm lauj. Ces nws thiaj xav zoj hais tias tsis pom qab ua li cas lawm ces kawg khiav kom mus txog rau nram zos tso mam li thov lawv tuaj pab lauj. Ces nws khiav los mus ces twb yuav luag kaj ntug ntag lauj. Ces mam li khiav los mus tawm plaws rau puag tim ntug zos mas aub mas tom tsaug zis xwb, ces ua rau cov neeg hauv zej hauv zos hauv mas ceeb tag li. Ces nws khiav los txog ntua tim ntug zos xwb ces quaj ti quaj qw ti qw hais tias thov kom lawv pab lauj. Ces cov neeg mas yeej taws tsau liab vwj vog tuaj mus saib. Ces lawv tuaj txog ces ua cas yog tus niam ntxawm los yog tus nyab ntawd lauj. Ces tus leej niam ntawd mam li txhos caug ntua thov lawv sawv daws hais tias thov lauj, tam sim no ces peb txiv sawv ua dab los lawm, ces los muab peb caum ces kuv tus tub kuv muab tso rau puag tod lawm xwb es tsis paub hais tias xyov tam sim no zoo li cas li lawm, ces thov pab lauj. Ces thaum ntawd cov neeg nruab zej nruab zog thiab cov kwv tij ntawd los kuj ntshai kawg nkaus li. Ces lawv txawm coj tus nyab los yog tus leej niam ntawd mus rau pem nws tus hlob tsev na, ces lawv mam li sib sab laj ces tam sim no los tsaus ntuj tsaus teb nti thiab tsis pom qab ua li cas lauj. Yuav rov qab mus los yog hais tias twb sawv ua dab li hais ntawd lawm mas txaus ntshai kawg nkaus li, tsaus ntuj tsaus teb nti thiab tsis pom qab ua li cas ces Puas chawj lauj, txiav txim siab cia tag kis kaj ntug tso mam li mus. Ces kaj ntug txoog kiag xwb ces lawv yeej tsis noj tshais li ntag no na. Ces lawv txawm txhij kiag tau tsib rau leej tub hluas thiab tib co txiv neej yawg khov kho muaj muaj zog xwb ntag. Lawv yeej nqa riam nqa phom khov kho tib si na. Ces coj aub tib si ces ncaj qha taug kev tawv tuaj mus ntawd lauj, tuaj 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 txog ntua rau puag tom lub hav zoov uas tus leej niam muab tus me tub tso rau pem qaum kev pem ces saib ces tus me tub ces twb tuag, tib tug mas ntshav liab vog ces lawv mam li muab saib ces pom kiag ob lub qhov kaus dub nciab nyob rau ntawm caj pas ntag na. Ho cov hnyuv ces yeej tawm ua hlab ua hlua, tus leej txiv ntawd twb muab thau noj ua lwj ua liam ces tus me tub ntawd ces twb tsis zoo saib tag li lawm. Ces lawv saib zoj tsis khwv lauj, ces lawv thiaj li muab tus me tub ntawd npog ib co niag nplooj tso rau ntawm lub niag hauv paus ntoo ntawd xwb. Ces lawv txawm taug kev tawv tuaj mus ntag na, tuaj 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 txog ntua puag tom tsev teb no seb nws yuav ua li cas zoo li cas lawm no ces tuaj mus saib lub niag qhov ntxa ces nws yuav tib lub niag khoob vus ces lawv xauj ces twb tsis pom niag tuag nyob hauv lauj. Ces lawv cia li muab lub niag ntxa ntawd rov qab npog twj ywm cia rau xwb ces tsis pom qab ua cas lauj, tsis pom tus leej txiv lawm ces yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces lawv thiaj li sib sab laj daws hais tias, Ub, zoo li no lawm mas tsis pom qab yuav ua li cas lawm na, kawg tsis pom nws lawm ces tej zaum ntshe nws khiav ua dab ua tsov nyob rau tom tej hav zoov lawm xwb ces peb yuav tsis zoo nyob ntev na. Ces rov qab xwb ntag, tab sis mas lawv xav zoj ces, Ub, zoo li no lawm mas tsis tau luag. Ces lawv txawm muab lub tsev ntawd hlawv no, muab hlawv mas cig nplaim nqa hlo xwb. Ces lawv muab lub tsev ntawd hlawv tag ces lawv rov qab los mus txog rau tom tus tub tom no ces tam sim no ces muab noj ua lwj ua liam plab hnyuv tawm tag, ntshav liab vwj vog xwb ces tsis pom qab ua li cas ces yuav coj mus ua dab ua qhua los deb thiab, ho tseem yog me nyuam yaus xwb thiab ces lawv thiaj li khawb tsuag tsuag tau ib lub nyuag qhov tsis deb ntawm ib sab niag hauv paus ntoo ntawd ces lawv cia li txawm muab tus tub ntawd faus ua ib lub me nyuam ntxa rau ntawd lawm. Ces lawv cov kwv cov tij ntawd thiaj li txawm rov qab los mus tsev lawm xwb na. Ces txij ntua thaum ntawd los mus ces tus leej niam yeej mus tsis txog rau puag tom daim teb tod li ntag, thiab cov kwv tij nruab zej nruab zog ntawd mas yeej ntshai kawg nkaus li, yeej tsis muaj leej twg uas yuav muaj cuab kav mus yos hav zoov ze rau cheeb tsam ntawd li no na. Vim rau qhov hais tias tus leej txiv ntawd tuag ces cia li sawv ua dab, xyov nws ua dab ua tsov li lawm. Ces nyob rau lub hav zoov ntawd no na, ces yeej tsis muaj leej twg kam mus ti rau ntawm lub hav zoov ntawd li lawm ntag. Es ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb na. Es kuv zoo siab thiab muaj lus ua tsaug tag nrho sawv daws uas pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los mus txog rau lub sij hawm caij nyoog no. Es vam thiab cia siab hais tias thaum uas sawv daws mloog tag lawm los thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.